Asomoyika umbuzo umlilo wakho. Umbuzo ba uyahamba nelithandweni na. Kuba umbuzo zazabetha kwawo ndithi kuza thina unomlilwane mfowethu. Ngikhona. Kodwa ukuze ndihamba nelithandweni na. Uyahamba nelithandweni. Wonderful. Yes. Is I don't know what you got. Kwabase Efese chapter 5. Ngoko yibani ngabaxelisa uThixo ngokwabantwana abazindala. Yimama kuphuma pha umpostile kaThixo uyamazi uPaul. uPaul was an apostle that was sent to Gentiles. That's why ungasoze uve lokumuntu ushumayela nobe America soze ahleke upulpit engathikanga ngoPaul. Uhlala phansi ubuke soze ehle kupulpit engathikanga ngoPaul. And soze ehle umuntu even kupulpit engakhanga mkhanganye David. There is a reason. Noma ungamamela uxelena so noma ngazuqoda to what uPaul but in writings sikaPaul uzawuqoda ngoba uPaul ngutata wenhlanga spiritual umpostile wenhlanga ngamagama phansi. Now ubhalele emadala ase-Efese uthini uthi yibani ngabaxelisa uThixo ninabantwana abazintana jonga mamela ingxaki badlela engafuna umxelisa uThixo jonga uThixo into oyenza yokuqala ithi iBhayibheli uThixo sasifile wesiphoso lezono zethu but uThixo wathi wanikela ngonyana wakho basifele savuswa kwintlonti zethu kodwa thina sasifudula silawulwa ngumoya olawula bonke abantu abangevayo but uThixo ngonyana wakhe wasenzela inceba wasinika a spirit of obedience akuba a teacher to spirit. Xa uqhubeleka uhamba uzawuva pha uThixo mawufunda uJohn chapter 3 verse 16 ithi iBhayibheli wenjenje uThixo ukuphela kwakhe ihlabathi wanikela ngonyana wakhe ekuphela komzelo phaya jonga labo abantu abathi hayi abafundisi bathela ngemali ikhona phaya lomnikelo without umnikelo likhibanga uYesu uThixo wanikela ukuze kube khona imali naw ukuthi wapha imali ngabaxelisa uThixo njengabantwana abazintana kuba senzani mamujikana nihambe eluthandweni uhambe ntoni eluthandweni ithetha ukuthi xa uxelisa uThixo uhambe eluthandweni jonga mamela uyabona igama elithi love live very deep jonga mamela uyakwazi ukudibana nomuntu engumnkamntu izaneza ukuzelo ngalo umntana umfana wakho kwenza ukufika oyini ungathatha umntana into ngomncinci uthi ekhaya ubona utrend jonga uyamkhasilisha uwedwa ithetha umkanga ke ngoku kule eresibeka kuyi akabe khona umkanga kuke mfundisi ujikana wena osumela jonga mamela nakuba uyamkhasilisha uyakhala isa uyakhala njengoba ekhala nje uyamconsole man of God imconsola shebelise enthandweni but what she is an emotional being ibe sethi man of God listen I love you so much God loves you I love you so much elagama elithi thando litrack apha kwenhlizweni ali-interprete ngendlela yakhe ulandela umbonisa legama elithi uthando ubaluleke kangakanani into ayenzayo elagama limenza belembuzi phansi athi uyahamba athi uyandithanda man of God. That's how men are. Ubona abantwana abayenze nje abe befambula wathi kuthiwe kuye ndiyakuthanda uvele kudunyelwe ingqondo iqinana ingqondo ngamandla egama lothando jonga mamela uba nozibukela imovies ndiyazibukela ne-movies uyabona kwi-movie xa kuzalwa umntana in fact even nanothi kwi-movie nalapha emhlabeni kuzalwa umntana xa ezalwa la mntana uyakhushwa kuthiwe we love you la mntana ancume because utrust amagama wathetha engawazi uyafila from your head ukuthi I'm loved here la mntana njengoba ekhula uyayazi uba ndiyathanda xa ebhubha umntu uyakhala phezu kwakhe kuthiwa do not leave us because we do what we love you ithetha ukuthi igama lothando ithi when it comes people on earth at the same time igama lothando liyabanthulula abantu kuthiwa yo I love you so much uhambe too soon my brother my sister my father my cousin uhambe too soon now xa kuthiwa masihambeni uthandweni ithetha ukuthi uthando kokuqala lune-sacrificial character akanye element awukwazi ukuthi useluthandweni ungakwazi usacrifice your time
yokuqala uyaxoxa uma ukwazi usacrifice ixesha lakho for ukhonza sozikwazi usacrifice ixesha lakho for uthixo. Mame zinto zehlukileyo ezi. Mame zehlukileyo. Xa usacrifice ixesha for uthixo naxa usacrifice ixesha for uyokhonza zinto zehlukileyo. That's why uNkulunkulu makethetha ngeBerean Church uthi ibandla laseBerean lalinentumakalelo. Siyaba sonke lalityhilekele ukuthi ngubani uthixo. Now people who walk in love are people have the ability to sacrifice their own ego and let it go and be attached uthando lukaThixo. Once ibandla kube libandla elihamba lingahambeli uthandweni elabandla linayo uThixo. IBhayibhile ithi uthando nguThixo, ayithi iBhayibhile uThixo unothando only, ithi uthando itself nguThixo. Ngamanye amagama xa udefine uThixo funa uzujikana awukwazi ukudefine ungalifakanga uthando. Once kube khona i-absence of life udescribe uThixo mamujikana ithetha ukuthi awudifananga uThixo excellently ngoba uthando limcomplete limveza ubuthixo bakhe. Therefore ibandla kumele kalidefine ngabantu lidefine licaciswe kuveza uthando lukaThixo kulo. Yake nabona sawufuna sesifuna sesifuna nifuna yofo oyenzakile lokho lento kuyeza wasilva smith wenza iwoshi lento uthi la moto lethethe into engiyenzayo xa sengibona iwoshi yami igqibekile uhlele xa ngiyijonga ndizibone apha kuyo. Siyaba sonke ndizibone into apha kuyo. Once you walk in love awupheleli nje ukuba ube ngocelisa uThixo uvele ube nguthixwana ngokuthi uyesu makethetha mina ndingothixo onyana bothixo senyangweni othixwana meaning that uba ne-ability oyinikwe ekuqaleni uba negunya namandla phezu kwezinto zonke ngoba uhamba uphila eluthandweni ngamandla othandwa. Ngabona uthando wathi kuma nangqondo noba ndikubuyisa ividiyo eWhatsApp ngezama ukuthanda manje uyalazona thandoni une-anointing uspecial ngamfuthi peluvala ngoba kuthanda kodwa what I do uyaqobeza ukhulu kuba yena ke nathanda ucela inyani ngamhlayavana nanyeba uyabona njengoba sithi into yokuqala you need to sacrifice your time for God. Number two, you need to sacrifice your resources for your brother. Xa uphile ethandweni uyabona pha ithi kokudlule mamujikane bayive ngokwabo nihambe eluthandweni kwanjengokuba naye uKristu wasithandayo. Make siphakame siyi-act sihambe make siphakame ngenyawo sihambe phi mnye umuntu omdala apho mamujikane inganayo ufuna ukuphakama nje kwemkazi mina nizame ngebhanani kwemkazi yami Ureke mamubani ukukhumbuza iphathele le-basic aphili fruit epheleleyo sinikele lizoza lisaphila lithi linkulu kasibe sinentsikelelo kuye uThixo. Mamela jonga sihambe ntoni eluthandweni. Uhambaphi? Ndilinganisi. Uhambephi? Eluthandweni. Good boy. Uhambephi? Eluthandweni. Into endihlekisayo bakhona wethini abahamba eluthandweni lamanyaka uphuma kuye endlini noba ungo-12 ebusuku aphithele ihonki asuke le ngapha kwendlela ayojonga semfuleni uphithele ihonki uthi ndihambe eluthandweni qalela amanyaka but ngokuthi hamba kolu likaThixo uthando lento hamba eluthandweni ngokufunde bahlale phansi funa mamujikane kwanjengokuba naye uKristu wasithandayo wazinikela ngenxa yethu. Mamela jonga phaya unikezwa a-guideline akanye a-blueprint uba xa uhambe ethandweni banjani kuthiwa njengoba uYesu wazincamayo. In other words, you need to sacrifice yourself for umzalwane wakho, for ibandla, for uThixo, for ummelwane. Jonga ke mbi umzalwane odume ngokunikela ebandleni ofuna ukunikela kutatakhe tatakhe uncika igambutsi emakhaya umfundisi uNtsolo point abashayinayo nesuku 2000 tatakhe akazi no-overall yakho uzinhloni wena uzafuna sihlale nawe phansi uwedwa sukhastisha ingqondo yakho inabhungane awukhilekelwanga nguThixo. Umzalwane okhalela inkolo uyabhalansa xa ehamba ethandweni
usacrifice resources zakhe athi utata kaloku wandizala ukhona ndiphume esiqini sakhe anikele utata akhe anikele kumfundisi but once umzalwane adume ngokunikela kumfundisi but enganikeli kuyisanye kunini lo mzalwane kumele aqalwe aqondwe Ilende naye ngoba nabefundisa abaninzi le elucela yona Ukotshela thina iBhayibheli uthi uYesu ukuba uphethe into ibe ilungelo lomzali uthi musa ukuyinika uThixo akathi uzawuthina uthi jika naye umzali uthi uYesu uthi lento andithi usunikela mamele balance xa uphila ethandweni uthi pha iBhayibheli ithi nicelisa uYesu yena owazinqabayo wazenza umnikelo ngenxa yethu but nawe wena awuzuzenza umnikelo ngenxa umzimba wakho but there are certain things odinga uba uzisacrifice ngoba ushowcase uthando lwakho ukwenza njalo uhamba phi uhambe ethandweni sithe xa sithetha ku-youth workshop ke uyaphosa wena awuyaphosa nathi ibhodi iyamxelela ibhodi nathi yipage 1 ebhalwe phansi kodwa i-2 hours there second sithe xa sithetha ngolwesine kwi-youth workshop sathi i-creation and purpose they coexist uyabona xa uphila ethandweni ithi iBhayibheli xa ithetha uthando luyakha but ulwazi luyaphakamisa and uyayazi uba nakonga yile sexual life manenjalo once umuntu one-knowledge engenanthando uba nempakamo but umuntu onothando ene-knowledge uyonke one number 2 uthando ithi iBhayibheli drives out fear uthando lifika uthando wathi lifike libe complete emzalwaneni lifike lisusu koyika umzalwane aqala ukupossess faith instead of fear uthando sigqibelisa nendawo yothando ithi iBhayibheli umzalwane ongenathando sisibulalana kuthiwa ungamthanda njani uThixo ongamboni ufuna ukuthandiswa ngombonayo umzalwane wakho uyaxoka there is no way ngokubuza umzalwane wakho uyandithanda na uzafunda kwalapho mamujikane uzafunda ngokuloncwadi ufunde apho kwabaseFeso chapter 5 verse 8 to 9 number 3 walk in the light sithe number 1 siyasathi number 1 walk in light by faith sathi number 2 walk in love number 3 walk in the light once you are delivered mamela mzalwane wami ndixelela inyani ukuba uyafa ungenayo Yesu uzayezobhweni period noba ikhona ilizwi alithethayo uphola nangokuletha noba ungayebhele na uthi makethetha uphola uthi ningalinge nimamele abo banefundiswe ethile abanegwethayo uthi abo ngoba ngabantwana bemtshabalala uyabona ukuba awunayo Yesu noba ungahlabelela noba ungafunda iBhayibheli noba ungathi uba unayo Yesu should you die apart from Christ you go to hell but that's so up is about which I from verse 8 verse 8 kuba nina naye nifudula nibubumnyama kuba nina naye nifudula nintoni nibubumnyama jonga ayithi apha nanifudula mfowethu nisebumnyameni ithi nanifudula nintoni nibubumnyama yizama ke ngoku nikukukhanya jonga mamela uyabona ubumnyama uyabona umzekelo ba kumnyama apha kwasebusuku sithi meyisifana into yokuqala eyenzekayo xa kungena umuntu pha emnyama unekhala umuntu right longena noma umuntu wrong one because kumnyama you can't see and once the light is showing up uyabona kumnyameni umzekelo amaphela ayazenzela ndiyaxoxa mani osisi nanibomama once ucime izibane ayiwethi namaphela asuka kwindawo azimele kuyo because kumnyama impuku kuba kutheni kumnyama but once you switch on the light ziyavuka ukhona umuntu ozayo ziyabona ukhona umuntu ozayo now ithi iBhayibheli thina besifudula sibubumnyama kodwa yamthanda uJohn athi makethe
nizawuhlanjululwa kuso sonke isono. Ngoba ufunde makujika nehawu. Ke ngoku nikukukhanya nisengosini nje. Mamela jonga. Uba uyakhumbula sithe phaa ku-intro kanye xa sendikhepha sathi umsebenzi wethu wayenzayo waye wasihlawulela ngokusikhulula kwigunya lobumnyama. Oba bumnyama bekufakwe kuthi. Uyabona xa kuthiwa ulobumnyama yima athi namaXhosa kanene. Athi namaXhosa athi unesimnyama. Athi namaXhosa bentwana unesimnyama. Once ube nesimnyama ikhona ingoma esithi hamba uye eThekwini bo ukhipha ibhadi. Hamba uye eThekwini bo ukhipha isikhwakhwalana. Sakhula kwedini xa usiyelwandle uthi ngiyokhupha amabhadi. Abantu baya-understand uba akhona amabhadi, but abantu abafuna ukukholwa ukuthi ikhona intlahla ekuyesi. Kuthiwa amaphepha phaa kuthiwa besifudula sinobumnyama, sinobumnyama, sisisimnyama. Uyabona xa besimnyama awucaceleki. Uyayazi loo nto mhleli kuyo. Awucaceleki. Uyabona xa usenziwe ngokuba simnyama kuSathane awucaceleki uSathane nabakhe. Awucaceleki. Uthuthi gqi abantu badikwa usisimnyama. Ungumuntu wesotha. Ungumuntu ongathandekiyo usisimnyama. Bakhona abantu abasisimnyama ngendlela abenze ngayo. Bakhona abantu abasisimnyama benziwe. Bakhona abantu abanesimnyama ngendlela abatheni abenze ngayo, ngendlela abaphile ngayo, ngendlela abaphethe abanye abantu ngayo kakubi okanye ngendlela ethile. But bakhona abantu abanesimnyama ngokwenziwa. Aba bantu abathanda basisimnyama, abathanda babumnyama, abathanda basebumnyameni, but kukhona abantu ababenzisayo nababenzayo ukuthi babe njalo. Bazalwa abantu benokukhanya, bazalwa abantu benentlahla, bazalwa abantu bephumelele. But uSathane kuma-attack obumnyama avelisa apha efemelini inkuntsela yegqirha xa ithakathi ithi thatha iqumbu izibhekise phezulu. Xa kayiveza ithi simnyama kuwe ungazuye ndawo. Kukhona abantu okwathiwa xa beziKapa kwaguqwa kwendini kwaxhelwa neenkukhu ezimnyama, akwalalwa kwathethwa, kwavuthwe nesigodlo, kwahlatywa ngamabhozo. Kwathiwa uyoziKapa soze abe nanto, uyawuncila kulaa Kapa abuyelele ngoqolo. Nangoku kunjalo. Uxelela inyani. Bakhona abantu abazama impilo uba ngazama iitshomi zakhe azibona ziyaphumelela. Kanti kwathethwa kwendini esigodlweni kwathiwa soze abe nendawo. Kwatyalwa isimnyama kuye uthi seke ufumene umsebenzi but ungabi ngumsebenzi obhadlile. Seke ufumene umsebenzi but angonwabi kulo msebenzi. Uvele ungacacelwa nje ngulo ubhatalayo i-CEO director. Ijonge. Ithi listen man, I don't think we have your post anymore. Can we call you again? Ikugxothe. Ingcawu lentoni? Yabona amaXhosa kayifuna inyani. Ingcawu lentoni? Unesimnyama. Nesimnyama. Bakhona abantu wedini bathi belele phansi kwamanzi, omamlambe embembeni kuhlela amagqirha iinkuntsela zabantu ezisebenza kwi-Marine Kingdom. Kuthiwa soze abe nto, soze abe nto. Abanye kuthiwa noba angamamkela uYesu soze aphile ngendlela efanelekile. Uyoba ziintloni nehlazo ade alahlwe nguThixo. Uyabona once uqale kwiso nguThixo, game over. Do you know what is the definition of the curse? It's when God appoints you to faith in whatever you do. Uxelela inyani wowuhlalisana ngoba ucinga uzawutshata ungazutshati. Asuke athi umfana xa ecinga ukutshata ahambe kwedina yotshela ngaphandle uyommangalela ekhothe abuze uMatyi athi Matyi wakhe wambona phi umuntu ethenga imoto ebefundela kuyo driving school. Nake nambona umuntu ka-N phaa ku-driving school athi xa izawuthenga imoto wedine epase ilayisensi aye driving school athi izothenga nemoto. Nake nayibona uyahamba ayokhetha imoto yodidi lakhe. Ndimfuna ingqondo ngosisi ungabi training ground yomfana. Uyahamba kwedini ngabantu abenzelwe ifavor abathi uThixo abamufana athi sisiye ngozowenza le nto yaxoka sibasamuva benzelwe ifavor. Uyabona kuthiwa ucast ithetha ukuthi yonke into ayizama uyaxoka, uyayizama izawufeyila. Wawuzama utshata ungazutshati, wawuzama ukuphangela ungazuphangele, ubuyaphangela uphangele, unobumbi into engacacanga. Wawuzama uphumelele ungazuphumelele, wawuzama ugoduke emaXhoseni ungazuye ngoba ungumntu okhesiwe. Uyabona abantu ufakwe esimnyama ngamanye amagama bakubethelele ngobethelelo lobumnyama.
besifudula sijana but mayifika ingonyama yesixeko sakaJuda ifika inkalakatho yesindoda yamadoda indoda eyoyisa ukufa nengcwaba indoda eyavuka ekuseni bathi beyonjonga bathi ayikho ivukile indoda okumemeza ihlabathi lonke uthi ukhona unyana kaThixo osusa izono zehlabathi. Yathi mayifika imvana yafika imvana isithi ngizogqitha imisebenzi kaSathane yathi zabanika ukukhanya yathi naku ukukhanya wakhanya. Sathi izinto bezivele uba ziyasibulala asabi namandla ngoba kufika ukukhanya wathi uYesu ndimi ukukhanya kwehlabathi ndimi ukhanyiso lwehlabathi uba nothambe nami uyohambe ekukhanyeni. Yisa wabujikana uthini utata wenhlangu uPaul? Hambani ke ngokwabantwana bokukhanya. Hambani ke ngokwabantwana bokukhanya yisa. Kuba sona isiqhamo somoya sikuko konke ukulunga. Yeke Nobulungisa. Yes. Nenyaniso. Licikida ukuba yintoni na ekholekileyo kakuhle kwinkosi. Verse 11. Kanjalo yeka ngomujikana. Mayifika imvana yathi abantu abangabantu besibumnyameni kuthethwa amagama phezu kwabo kodwa soze babeke. Kwacinywa amagama kodwa soze baphumelele. Kwacinywa ngoba ke ndikothuse ngento lelithanga ngabantu. Thanda ngeke abantu. That is of them sabani wami. Athi uyabona wena tata eSouth Africa once ulethe uyithi walethi yasikwenzekani njeni kwenzekani athi khona imovie yasekumnyameni ndithi athi set kumiset ndithi hawu late iqhuma nasemini mfana athe itu late ndithi wena ucimba lela xesha iqhuma nasemini. Abantu abayazi ba spiritual abayazi abantu banisa abantwana abathengisa inhlahla yabo ePhakethe niyazi ukuthi bayithengisa ePhakethe inhlahla umuntu nezinto anazo kuye literal engekasindiswa zikwa kuthiko lapha kuye but once ube loose phakathi kwemilenze bagqilile ukuthakatha. Cela inyani bakhona abantu abathi bayathanda bathanda but umfana webe inhlahla lapha kuye umgcinele kusisithixo somfana. Ayikho mimi uzuhlale nami ukuhlala nedictate kusisithixo somfana. Now ufunda pha kusithiwa njengabantwana bokukhanya uyabona once ube ngumntana ophile kumnyameni ube ngumntana obumnyama kwalento ubona uyalahlekana naye. Sema so sisekhona. Amen. Wangu amen. Manene lasho wena brother moto mane shobela Thome nje mabaya ke asalo sithelo amen ba kilo amen bandle amen ubu amen amen yo yabo ba ngasikhathi I know your ID number go team papa go team man of God go team wane chomi yakhe at my friend I told you this is a man of God go team wathi ngakuphile kanje yo uza prophet ID yazi aso prophet uyahlathutshwa wena fana nibhekela senzaba uyahlathutshwa awu prophet ufika uxelele uba wena ngoku usuke uyojola ukhalamela akawukho wena ukholwana wena wawadala ukhalamela losaxela nge-ID nange-address yakho I know where you are staying. Yes papa when you become manesulu yami yes papa go to papa in Mandalay yes papa Sierra Close yes papa number 2 yes papa. Shumela intshumayelo yokungcwele ndiyabethi moya kanti oyo iyasetyenziswa andiyazi nashumayela xa kuthengisa kwaguquka abantu nabo xa ibhalo yazama ukuthi veni moya athi umoyine moya yathi ziphilile bisi sandivakazi naye yona nosathana andiyoshumayela kudona naye uthi manje zabaya imoya thenga ige moya naye xa ndifika ndafike ndangena again ahlala phambi oil qaqa ndithi abagugukileyo andibabona ndathi wona ndafike ndahlala kwi-oil wathi xa beyithetha
uSingcobodo wathi lapho ngumuntu omtsha iphapha gqithi iphapha ndivutha qha ndiphapha kuba nto uphapha ukuba uyaphapha yabo ndangakhula ngafana uba saphinde ndiye wale ngakethetha ezabela wathi yabona xa ungena gcobona wena man of God into yenzekayo umuntu uyayimonela into ethile wana ngoku umzekelo nokubeka izandla sozabantu balanto ngenye imini awuthi kwazi ndabeka izandla badilivarisha abantu ndatsho ndabona hayi kho i-oil from that day ndayazi uba i-oil into engekhoyo but indaba abantu bahambe kumnyameni uyabona abantu basibahambe kumnyameni bayalulahla ukholo but bakholo sentweni yabantu uthi uthixo manethetha kwincwadi yeJeremiya chapter 17 uthi uqalekisiwe umntu obeka ithemba lakhe emntwini othi asuke athathe ithemba lakhe alibeke enyameni yendoda uthi uqalekisiwe lo mntu uthi blessed is he othi abeka ithemba lakhe kuYehova uThixo wathi abantu baqala uhambe kumnyameni aba bantu balahla ukholo but ukukhanya kuzisa ukholo. Last one, walk in the spirit. Walk in what? In the spirit. Very important. Walk in what? On the spirit. Even before you find the verse, or find the verse. Magaye kukala Romans. Kodwa ngifuna kuRomans chapter number 8. kuRomans endawo jikane 8. Ayithatha report back athi akusekugwetshwa baba kuJesu Yesu. Chapter 8 Romans ne ukuqale pha. Qala pha. Siqale pha. Ubone sifuna umuntu oyizona yombule apha. After walk in the spirit. Yo. Yiza. Romans chapter 8 verse 1. Yes. Ngoku akukho kugwetywa kwabakuKristu Yesu abangahambiyo ngokwenyama. Jonga mamele phinda uqalela ngizawuthela 19 phinda uqalela ufunde uyayibona into ayibaliswa utata uzayikhumbula esemngcwabeni utata pha uthwala isipotile kodini umpostile emjule ngumama yakhe uthwala isipostile waphakama indoda ayisuke eJobe kodwa izawushumayela kuthiwa indoda ekhoyo kodini xa uthi uyayithemba ndiyayibona naxa ihlabelela lo ngumkhosi kaThixo lo kodwa uyathi funda kwafundwa yisa kona ngufana wamsaki madoda. Ngoku akukho kugwetywa kwabakuKristu. Shut up. Shut up. Uyafunda mamujikana. Yathi la ndoda wakhona mamuthatha ithemba. Yathi la ndoda shut up. Udwa jonga yathi before kaneni iqale mama ujikana. Andikweshaka kuwe noni. Before iqale ilaluke yaqale yathi uyabona ivangeli ingamandla ivangeli ayingomandla ingamandla kuthiwa kwaphakama amadoda kwedini ithatha belungiselela abona bangenanyana bangathi bawa ngodwa kufike sithi ibhani basithi abapostile banamle man of God fire ngela xesha kujule 100 rand thethi inyalo ngeka nge10 rand ngidibana nedrain kwedini nechocolate 20 rand apha endaweni zabo thethi inyalo kuthiwa aphakama amadoda egcwabeni kodwa man of God ingamandla kuthiwa yathi funda nina niyazi gospel uthi utata waqonda uyabona umuntu othetha manje akaniyazi gospel uvame ungayazi yena make ndimamele wahlamba uyabona utata ungumthandisi is a very mighty man yazwa uvatheka nawo Jobe ikhilizwe ifly olungisiwe ichati nandoda barutata soze akaphinda uthoka ngothuke ngumpostile kaThixo uzambona uzabela lapha nge8 kamathi yesa uthini. Ngoku akukho kugwetywa kwabakuKristu Yesu. Yathi la ndoda shut up. Wadlula ofundayo yathi shut up ayikho lonto. Uyayazi thini? Ithi le ndoda ukuba uKristu Yesu awuzugwetshwa finish and clear. Le nto bekuthiwe unakanjani le ininganisi. Ithi le ndoda nibe niqhathana nithi abanganiyo inyanga abangani yintoni ayikho lonto. Yaseqhubeka yakhupha iBhayibhile yayo lanto yathi funda ngathi iBhayibhile yakho iBhayibhile kabantu yakhe awunomphikisi ayona abantu ayokaThixo yafundwa eyakhe yathi iBhayibhile. Therefore now there is no condemnation to those who are in Christ Jesus, full stop. Yathi
ngokwenyama abangahambiyo ngokwenyama but abahamba njani? abahamba Abahamba ngomoya. Sizothi ivangeli kaBhovuzani apha kugcwele worship, kugcwele keyboard player, kugcwele noShumayela, kugcwele nevision player, nopasta nopokuyajolwa, ijolist nje leyenziwa apha. But abantu bathi siyesulwini ngoba baphosa indaba, bahamba ngenyama. Kuba ngoko ke akusekho kugwetshwa kwabangahambi ngenyama but abahamba ngomoya. Yathi laa ndoda jikane shut up, Mfundisi. Uphakame wena ntanda uthi kuye xa uthetha uthi jonga. Man of God, I even studied theology. The way ithetha yayikho. Ila ndoda shut up, you know nothing. You know nothing. Ukazaphakama kwedini ezalafika. Uyazazi wena nje. Hallelujah. Hallelujah. What a revelation. What a revelation. Waphakama nesifelo esiphethe imali. Sathi glory. Ngelo zokwedini sincane uyarenza. Mamele praise of free. Sithi akaweship amancina la. Wathi mbhaka uyanxila uyehla. Uzawuhlala usugqothe kwenza uzawukhonza. Ubesimgqotha yapha ngochithe imali. Kulo othi kukhonzwa athi abantu abaphume bayokhonza sami siyagqotha. Yalalo shita. But umile uyihle wenhlangu uphona. Uthi ngoko ke ngoku akusekho kugwetshwa kwaba kuthengisa abantu kwaba kutheni kwabangahambiyo ngokwenyama phambi hamba ngantoni ngomoya. Number 4, walk by the Spirit. Sizayibona Galatians. Let's walk by the Spirit. Uyabona ivangeli igospel kaYesu iba namandla ifike ikhawule mabopha ikhawule jonga mabe athabantwana bengalala ube isingle parent ukuthi egcwele umlilo ube isingle women egcwele umlilo uthi ngegama kaYesu balala abantwana ungafonela umfundisi but wathi uphile enyameni umfundisi obasisithulele into lento tapha ayasikwazi ukulala okolomntana eshushu ingcalo yazazi noba ngathandaza akaviwe ngoba ithi iBhayibhile uThixo akamvumoni. Ithi iBhayibhile xa ubona uhambe enyameni uthi uYesu mabelela incwadi kaJohn chapter number 4 uthi ixesha liyeza wayeselikho uthi abanquli bakabawo kuzaba ngabantu abanqula ubawo ngentoni izachurch ngentoni ngomoya nangentoni nangenyaniso intoni inyaniso nguYesu ngabantu abazanqula with the Holy Spirit and with uYesu with izinyaniso abantu abazanqula ubawo ngomoya uthi upho uYesu elaxesha selikho webhaya abantu bangazuthi makaqule eJerusalem but people who worship God wherever they are ngoba uThixo ungumoya ufuna abantu abazamkhonza ngomoya. Laa ndoda ke uyayibhuti kwa uYesu wayetshile. Sathi uthi ufike sithi andikeni sibona nasesithini like mbona umfisela lamanqeneka angenzi open air babhizi bavalana kodwa andimfuni ukuthi umuntu wakho noma thanda open air nasenze imvuselelo sinxiba i-tax ngomso siyapha ngoba i-Great Commission imele ithe ngoyi ayithanda i-Great Commission make crusades inside ngoyi xa uba yi uya ngaphandle awufika phakathi fike bese yamncika izinto zothi zezomgunyathi zamgunyathi akayazi beke babuzalana ngoba khokele abanye abaphangela abanye ama-90 jobs bakwazi ukukhayela nokuletha into zebali abakwazi babazathengela isuku bayaqoba bathengela isuku bathatha 6 months to buy it. uNkulunkulu uyayazi uzaba elevate ngexesha lakhe ubhizi wena ulutha lento abanayo yo bazakomkela bona abazalwane balulisikiza uThixo phethi bayikunuka ngoba indawo uhambe enyameni ngoba umuntu ohamba kumoya unengqiqo yobuthixo nathi abantu abamnyama lavangeli kafanele lavangeli asebenzi umhlobene qiqo yomuntu omnyama qiqo yomuntu omnyama qiqo yobuthixo. There is no condemnation. Uyabona wathi uphile kumoya akukho kugwetshwa. Ukugwetshwa kufike koyiswe kuvuke kuwe amandla obuthixo kuvuke kuwe amandla obungcwele kuvuke kuwe amandla obulungisa wathi uhambe ngomoya
umamela i-R&B ngicela ulo thethe inyama xa umamela i-R&B kuzawenzeka lokho ke lesivanga nangalo kaloku ikhona bebhala i-songs of songs ikhona bebhala i-R&B songs of songs ingxaki ndinomntu wam nako nasi simathatha sam nasi ndinomntu wam nako so ndiyayimamela ngendizivanje xa ndive idlala kuTikTok qima nengoma ndilivanje ndizogqiba ndiziva bathi ndisemathandweni xa umamela i-R&B kwenzeka lokhu uvuyelwa yinkanuko because the R&B is a romantic song apha kuwe ivusa ikhumze lezidala wazinatha 5 years ago but the moment yaxoxa uzawuphekisa ngokwakho baby date ukudla komthukuthi nenja ngalamini uvuke inkanuko uzathi awudiki wena ayazi baby date itshayile athi ayikongantona sami uthina church girl ndidika ngantoni sana lwam ubani sizandika imali yabantwana weziviyeni yabo sowutsutsu uzandika imali yomntana ongandinika uphi khona ndilapho endlini ithana lapho izapha mphathela imali yomntana ke kuba ungezi uba yintuka ayiqonde iyo ikhulumile aye kudineke lapho engamntanga imali yomntana eye naye xa kefika afikati masiye mbali abe siyakhona nawe ngena xesha ingxaki uphile enyameni umamele i-R&B ivusa iinkanuko zomzimba izivuze zime ngqi uhlakane nento number 2 utata ibizwa kuthiwa yi-secular music kwi-special rap secular music number 2 umntu amamele amapiyano zithini ezingoma zamapiyano ithini mfana wam ithini nalo sisiwe wedini ngalaa ithini wetshube yi-1 ithini amapiyano seyidlala sekibhutini ngoku zithini awuyakwazi ithini ubasayicula ngayazi uyabona once amamele i-secular music omnye wayehlwele notywala 10 years back but amamele i-secular music kuphela i-hour udibana wedini nenceba seyisithi hayi ndayibona ngoko i-request wedini ingene ku-Uber izogqiba ihambe yerenzi inyonyobe ifike phaa ifuna ihenisi ujonga kuthiwa hayibo ayoncebe le idasuka ndingumntu nam i-secular music kwedini ibethe imali igqibe erenzi xa iphuma erenzi kuthi qatha endiyakhonza ngomso ndiyi-worship ndiyi-MC ndingumshumayeli ngalaa xesha kwedini ide ihenisi ide into irenzi senazilibali ide isavani ide yonke le nto edliwayo incinile incebo ihambe ingxaki incebo imamele i-secular naloo nto uphile enyameni imamele i-secular music ixesha elide xa ungaxolisi but xa umamele i-gospel uvele ube revived ube revived wathi umamele wethi nesithi do awuyingoma yakho le open that door uqonde kwethini inhliziyo ingekho mnandi unyusa ivolume open that door uphinde unyusa ivolume abameli bathi uqalile ke ngokugeza uyasingcolela ngale gospel yakhe ngalakase ubona uvuleke opportunities uthi nje uvaliwe kodwa lo mhlabelelo undikhumbuza ekhaya kuyavuseleka kumntu ngaphakathi ngeke uphile emoyeni ke ngoku uxabe sisono kodwa ubhizi mali emamelana nengoma zezono uyaxosa uzuphume sikuxakile isono uxoka ukuhlukana nebhiya kodwa khoxa ufumana ithuba uthi ufake ii-earphones ezinkulu umzalwane izazane ezifuma ngesafikakhema siphume jonga umbhaqana ukuthumela kwezithixo umbhaqana ukhona umbhaqana abawenze ngoku wanenkolo but isingqi yabona isingqi siyathumela umculo uneyiphetho yenzayo xa uphila ngokwenyama siqala apha emculweni uyabona hayi zithile zingoma zamapiyano ungayikhalisa ndifuna uyiva mani uba ungayikhalisa ungabona apha thina kodesa somakhetlazi yenana komnye
Uyabona mame uyayazi ukufika kukayizo kwavela kuzona esithi yena Sathane khosovela igama kunuba asaphapha saphatha igama safuna introngo uyifuna ngoba haleluya entrongweni safuna basenzi uqala lenyani every song it has an impact in your spirit and it's on into ebhithwe in your spirit inamandla now because iba nguwe ngamanye amagama kwenziwa pha i-change and i-shifting of life kufakwa umuntu othile kuwe kulahle lo ebenguwe umaniseba awuyithandi yenza lento but umculo uyakubasela baselwa ngumculo njengoba xa imamele i-R&B uboniswa ngamanyana omnye abukela i-pornography umfana abukela i-pornography xa egqiba ubukela i-pornography abona intombazana pha enxibeni isikiphu esikhombi ikhululiswa aphume eshop abona intombazana enxibe isikiphu esikhombi usathana amconnectise nala-pornography alandele le ntombazana aliba letubu ngomzalwane ye kukhona abantu abanenkani kwenzini bazawuhlazeka nasezulwini balahle sebethi bangenile ngoba bazobona ingelosi zinhle bacimba ngamankazana bona ingelosi inhle ayinhle angel abanye bazabona ingelosi kwethini ezingabafa babone angels bacimba bathi they hug you know all what's ingelosi No, are you guys? Yantana kama wengine ndio. Ndio kwa ndio. Abantu belethile wayithethe ya. Sake sikubuka sithanda abakuboya bathi nathi mama. Ithi nabo ngokuthi. Ayidada. Iyo. Akuchikana uyiphotograph ngoni. Photograph. Ufota ngonsuzwane bambo SABC ukude. Uyazazi ngoma ziyadlala kwezinye indawo uyofota apha. Music. Itulo ngokuba iminyana manje yayo letishada. Esakalavuka. Ikhona enye ubusho bungana ngaqala. Yes thandani ke yarendika inombhaka. Ile khona yolethi uyocengwa umama yakho khayibizwa ngesixhosa. Uyocengwa unyawo. Sisixhosa ke sasosithuko. Idocengwa unyawo. Utomani imafiliso. Zibe khona lezi the more umamela namculo uyaqoba uyakushape you become like them and if you can't beat us do what join us ubukela i-pornography you tend to be like them uzahamba uthi i-prostitute ungazange wazithenga uzafuna nalokuphona uzawuyazi uba lo mntu akho akaloyenze yinto ndifuna experience uthenge konje kumarhosha athi awayibhuti chiphile ngoba ufuna experience ubukele into iphone umamele ezingoma zesixhosa esipromota gqithi inkolo unqulo olungahlambukanga andifuna uyadini unqulo lwezinyanya infact umamele uyaxoka uzawuplena uboleka imali kacapital uthi ndiyohlaba ngoDisemba xa uthande ngokuphila ntoni enyameni but once you live in the spirit you become spiritual. Ithi iBhayibhile mayithetha abo abaphila ngokomoya kuthiwa bayazibulala inhloti zenyama. Siyaba so ngoba kuthiwa umthetho kokufunda uverse 2 mamujikana. Uzondibuza kwiGalatians siza ukuthandaza sigoduka. Kuba umthetho womoya wobomi ndakuba kuKristu Yesu wandikhulula emthethweni wesono nokufa. Mamela jonga ngoba umthetho womoya wobomi. Jonga mamela. Christianity is a kingdom of Christ. And it's like a country, it's a citizen's team. There are decrees and laws. In other words, siphila ngokwe-constitution. I-constitution yethu, i-laws
zethu zi-spiritual laws akuba zii-fruits of the spirit. Kuthiwa ngabe ndikuKristu Yesu umthetho womoya wobomi. Umthetho wentoni? Womoya wentoni? Wobomi. Wandikhulula emthethweni wesono nokufa. Ithetha ukuthi isono sinomthetho waso. Asikwazi uba namandla isono kum xa ndiye ndakwazi usibulala ndiphila kumoya. Asikwazi uthini? Uba namandla. Koye kuGalatians sizawuvala. Chapter 5, verse 26. Verse 16, verse 26. Verse 16. Verse 16. Ke kaloku ndithi hambani ngokomoya naningasayi kuthi ke lizalise inkanuko yenyama. Hambani ngentoni? Ngokomoya. Asimoyishumela kophelele apha phakathi yaXhosa ishumayela. Hambani ngokomoya. Utata ndikhumbula ukuthi sisengabantu abatsha wasibiza esifundisa wayekhona. Eyintombi singabantu abatsha wafundisa utata efundisa impilo yobungcwele. Sibambalwa kangakanani? Wathi utata uba ukhona uthi le mfundiso akayamkeli. Ngiyawubona nomnyango sathi ewe. Wathi nomnyango uthini sathi uvulile. Wathi nomnyango uvulele uba uphume. Uvulele uba uphinde ungene. Uba uyamkelile nawo umnyango sathi hayi utata. Wathi alifumele ukuba samzalwane wam ube wena usithi andifuna ukuguquka. Apha ndifuna abantu abathi bafuna ukuguquka noma bayohluleka but bathi ndifuna lapha sizaphe be right. Ngoba jonga man, indlu kaThixo is not for people who are perfect. It's for people who want to be perfect. That's why uYesu makethetha uthi ndize kwabagulayo. Indlu kaThixo is like a hospital. All of us in their folders is different. Philukele mama mjikane pha. Sawuvala. Ke kaloku ndithi hambani ngokomoya naningasayi kuthi ke lizalise inkanuko yenyama. Hambani ngokomoya ukuze ningazalisi inkanuko yenyama. Ngokuze sive. Kuba inyama ikhanuka ngokuchasene nomoya. Umoya ke ukhanuka ngokuchasene nenyama. Jonga mamela, your spirit. Jonga mandikwenzela umzekelo. Uyabona ngoku simi-moral decay. Lento besiyifundisa ngala mina kwi-youth. Uyabona ngoku sasiba ngaka mntana wam. Wawuthi uba ukhe sathi tshomi nathi thini. Uyibambe ngela xesha wawuthi ungathethanga nayo uyibambe uyichapise uzaqhubeka ubaleke. Wawufila bad xa ufika koweni ndenza into wrong awucelelwanga. Uyayazi why? Kwakukhona ubuthixo apha kuthi. Uyabona izinto zalihamba there is moral decay. Lanto kuthiwa kukufa kwesimilo nento e-right ebantwini. Kudala wayekwazi ukuthi acele indawo lala engaziwa soze namhlanje ube comfortable. Uyazitixelela unini uthi noma umke nefelish angampilo bomama awusathetha abantu. Uthi utata unono xa kodwa lento kamnono uthi isigulana sithenganga nesi uthi akuthethwa nani. Uthatha ngethetha. Yabona imoral decay. Ngela xesha wawuthi uba wenze into wrong uzive uba ngenze into wrong. Uyabona xa usindisiwe uthi wenze into wrong ungazivi uba wenze into wrong awunayo umoya ongcwele. Umoya ongcwele ubuyisela kwi-sensitivity ube ngumuntu oyikayo yenza into embi utyeke ebubini. That's why kuthiwa ke ngoku umoya nenyama zikhala ukuchasene. In other words, there is a continuous fight in a life of a believer. Inyama yakho ifuna ukwenza into eqhelene nayo but umoya ufuna ukwenza into eqhelene noThixo. Now there is a continuous fight. And bathi abanye babe discourage xa umzekelo ethe jonga ngizakuxelela inyani. Yabona xa umuntu omtsha usenziwe nyani usenziwe uba nemini ukutshisa inkalo emingathi sozokuyeka ungqunde ubile sizame ubile njina ubile yaba ingathi sazikuyeke ubile ucinge anoke kayi-one ithi ngalamini ngoba utshaba ka-Israyeli kwangamafilisti utshaba lomuntu omtsha inkaluko. Usathane uyayazi wasastrike umuntu osindisiweyo ngamanyala okugqibile. Masiye eBhayibhileni. Ithi iBhayibhile xa ithetha kwi-Revelations kuthiwa ndiyalazi lo bantu apho kukhona uBalaam noBalaki abo bafundisa ama-Israyeli ukuba banikele kwizithixo bazikhonze basogqiba benze baphile benze umbulo. In other words, xa ufunda kwi-Numbers phaa u-Israyeli wayengaqaleliseki but into abayenza babatriki baye bathatha amankazana bafaka kwa-Israyeli
wajola uIsrael. Ngamhla uIsrael wajola waqala ukubethwa nokwehlelwa zizinto ezingamehleli. So once uphile enyameni into enzeke kuba khona ishift apha kuwe. Umuntu wakho wakwamoya akabi namandla, then uya overpower inyama. Yiza ke mamujikana. Ke ukukhanuka ngokuchasene nenyama ezo zinto ke ziphambili ukuze ningazenzi izinto esukuba nizithanda. Yima siyavala. Ngivale neBhayibheli lenze lokho abantu yavala. Ukuze sithini? Singazenzi into besifuna uba singazenza. Zikhona izinto abantu jonga umzekelo. Uyabona akekho umuntu onozama engafuna ukuphila ngcwele. There is no way. Unless umuntu ozokuparate. Akekho umuntu othanda ixesha lakhe ezapha engafuna. Sonke siyafuna ukuphila ngcwele simonile sithini. But ingxaki kukhona a certain element ukuthi umthetho wayinika opportunity soul. That element elapha ukuthi ilwana jonga mama uthi makethetha uPaul kuCorinthians 15 uthi inyama negazi soze zilihle ilifa ukukumkani mamazulu. Then bawufunde basetshise kabokuqala chapter number 5 17 18 kuthiwa and 19 kuthiwa therefore you need to keep pure spirit, soul and body. Keep it pure. But often about uPaul inyama negazi soze zilihle ilifa ukukumkani mamazulu, but you are required to keep it pure. Why? Ibenzekayo inyama and soul. In fact, inyama umzimba wakho is a bed that carries a precious gift, which is your spirit. Leyo uthiwe izawungena ekhaya. Then inyama iyayazi uba i-disqualified already, but inzima into ezawungena. Then inyama ilwana nomoya uba soze ndithi ndingazungena ungene wena. Therefore masifane. Kubezela mamujikana. Ukuba ke nikhokelwa ngumoya aningaphansi komthetho. Iyabonakala ke yona imisebenzi yenyama mamela ngicela simamele ke usibazithele nathi imisebenzi yenyama. Xa uphila kwenyama nathi guide siyakuxelela uba ubanjani. 1 ukrexezo. Jonga ukrexezo ukuthi ukuthi utshadile ungoneli. Zikhona izinyolunyolu kwedini ichatini inehange yapha endlini okuyimakoti ibane ibona umyeni kaMeza elifta pha emphasis pig ngenxa yelapho enenteshe lo wakhe athi yo yini madoda lehange kaMeza uyakrexeza. Mamela uthi uYesu uthi uYesu uba uthe wajonga umuntu wamkhanuka jonga awukalali naye uyathini uyakrexeza. Athi uDavide I will never set my eyes on nothing that is vain. Fine. Soze ndiwabeka amehlo wami entweni emdaka. Ikhona into yi-window shopping. Yazi window shopping ne-menu reading. I will just read the menu jikani, but I will eat it at home. It's sin. I-window shopping anozoyithenga ndiyayibuka nje. It's sin. So pha ukrexeza kuthethwa nathi abathatha. Umakoti banamhlanje abajulayo abajoli eha. Nobona nekuzwa ngicela nje ngibona nemeko yomtshado kodwa nguyongene kuyo. Hayi ngomhlono ukhexa isikhawu sokuqala omnye lento suphathi mic uya worship ebandleni but ingxaki akakwazi ukuvala imilenze. Ikhodi yakwakhe jonga mamela ungumthombo wokusela indoda yakhe but kusela nezilwanyana zasendle. Mawufunda incwadi yeProverbs chapter number 6 na kuthiwa iqula lakho mfana makusele wena wedwa likonwabise but wapha uthathe nehule iqule lalo alikwazi ukulivala. Usela womuntu ofuna ukusela ulinda uphangela. Xa ugqiba uphangela uthi wena ndiyabe safe baby. Ikhona into esithetha kwa TikTok
kwenziwe nezinto ndicela zinto ezibheke ku-true story atexte umfana kuthiwe ukhona bepractice into uthi yabona uba wena uyi-security mfana usengxakini mfazi wakho ngowakho wedwa ndaqonda uba kanti nokhomenta kweza ndiyawuthukwa abantu abangakholwayo ukuthi umuntu ungamazi soze ndaqonda uba niyaxoka bakhona abasenzibayo xa indoda esemsebenzini atexte umntana umuntu okulobeleyo athi sithanda sami ndihambe kakuhle ndizawutyila nto ndenzele yona ngelaa xesha wona uphendula ifowuni le esifumeni senye indoda uyakrexesa uzawuphendula ukrexesa wayisomakoti abafazi begeneration yethu baxakile namadoda le generation baxakile ayoncela indoda ilale nomfazi ilale nodade nomfazi manyane nyoka ukrexesa ukungoneli kwabanodike abonela abantu into uthixo abanikayo uthi nali iqula lakho sela mfana ubhizi wena usela kwequlu uphinde usela nakwelinye ukrexesa yiza mama awunqabo amen yiza siyavana umbulo ukungcola hayi mama mjika umbulo sishintsha abagiya ke ngoku siza kuwe ungatshatani uyintombi emini kasinawo bekonzweni uthi xa uthetha uthi andiphatha phatha antingathintwa andiphatha phathwa mina ndithinga ubona uzothatha xa ukufundisa andiphatha phatha ufuna ukurecommend uyazazi wathi kutshonilana unobrajo wena okutextayo unobrajo wena othumela abantwana uthi xa uthetha uthi ungamisi ngasekhaya misela phaa zaba ngathi ndiye endaweni ethile wenza ntoni wenza umbulo umuntu ke ngoko ongatshatanga but othanda isex wenza umbulo yathi intombi kubelinda nako yaxaba yathi yo ukuvuthetha usithi wena uyintombi ephila ngcwele awunamfana hayi ndingafa niyayazi bosisi wengakana lo mntwana ethelwa lodwa ngumntana ongaka ake ungangawo iview uphi iview jonga nangu iview wathi la mntana ndingafa mna ndingalala ndingafa umntana ongaka umbulo into umbulo isikhabo senyama umbulo abantu abathanda umbulo abathanda izothe ithi iBhayibhile isono lihlazo lehlabathi yiza mama ukungcola ubuhelekyo ixesha xa lipheli ubuheleka yiza sasidibanisa ukubusa kwizithixo kukhona kwedinethi ezisensiwe ngoDisemba ziyehla ziyemaxhoseni zifike zixhela ibhokhwe sake sifundise ngaloo mini unqulo lwezithixo siyityhini ibithini eBhayibhileni siphikise nalo yaseSt John sengekhoyo naseZiyoni xa bembhidayo bonke baphethe iBhayibhile siyiphetheyo badlala ngabafuna uyifunda kodwa abantu bayezulwini abaye ezulwini umuntu waseziyoni azacela umfundisi waseziyoni uba makandibele ndiyoshumayela phaa ndiyothathela amandla lizokhonza izawukwazi ezulwini ukubusa izithixo ukungcola jonga mamela uthi uthixo makethetha uthi ndiyamonyanya umntu okhohlakeleyo athi uthi andimfuni umntu okhohlakeleyo kuthi uthixo uyakwazi ukuthi bonomsindo akhohlakela naxesha guquka but umntu ongcolileyo une-element kasathana phaa kuye umntu ongcolileyo uyakwazi ukukuplotela ububi for iminyaka abuesethuthe independent that's why umuntu ongcolileyo sozabe kuthi balapha umuntu okhohlakeleyo uba kuthi ongcolileyo kalapha uyakuplela all these years athi zambamba ngexesha elithile xa kethi ncipho ngawena ndimthi nqaka ukungcolela ukuheleka kuthiwa ukubusa izithixo yiza abamujikana ukukhafula hayi man jonga ufuneke sike sifundisa ngonqulo lwesithixo ukukhafula ukuthi ukukhafula masiphakameni sayifunda namhla sifundisa ngezithixo mama siyigcine lithi into ebhale phaa ufike uyifunde ndiyi-guideline yakho uba nozijonga phaa ibarometer yakho ubona namhlanje ndiphile njani uba nozijonga ukuthi phile njani ndicela abantu abathi ndicela uthixo andincede ndihambe ngokholo ndihambe ngomoya ndihambe luthandweni
ngolantuka, ndihambe ngokholo, ndihambe kumoya, ndihambe ngomoya, ndihambe ekuthandweni, ndihambe kukhanyeni. Ndicela bezabo into yokuqala othi umuntu othi mna ndifuna ukuhamba ekukhanyeni, ngamanye amagama umuntu othi mna andinayo Yesu, ndifuna ukwamkela uYesu, makenza apha ndifuna i-opportunity. Andinovala ntoni ayivulayo loo opportunity. Kaloku umuntu owamkelisa abantu uYesu uthunyelwe loo nto. Umuntu othi mna uYesu andinayo ndiyamdinga, soze uyaxola uyafuna uhambe ngokholo, uhambe ekuthandweni, uhambe ekukhanyeni, uhambe ngomoya ungena Yesu. Makenze count number 1. Ndihamba nge-Gautrain ke. Qhwabeleni uThixo izandla. Qhwabeleni uThixo izandla. Jonga ngapha mkhulu. Ya, jonga ngapha mntakwethu. Umuntu othi mna andinayo Yesu ndiyamdinga, uzazi ngqo deep down in your heart, athi abantu abamuzezi indika zikhona into ezigoyiswa zizona, kokugoyiswa kokufuna uThixo. Andithiwe le themba andigo ndayibuze ndithetha ukugo andigo khona esigoyiswa sisona. Sinde sithi uko kuthiwa ayo ayagoyisa amadoda, ayagoyisa into engagoyiswa nguYesu, ufuna uYesu. 1. Count number 2, umuntu othi andinayo Yesu ndifuna uYesu. 3. Ngifuna ngokugroup 8 mna ukholo ondinalo lo-weak grade. Number 2, ndine-doubt. Number 3, uYesu ndimamkele kodwa ndihamba kumnyameni. Kaloku jonga, kukho nomahluko umamkela uYesu noba naye. Umamkela, ndiyakwamkela Yesu uba naye ukuthi njengenkqonkqozo umvulele uhlale naye. Umuntu othi ewe ndimamkele kodwa andihlali naye, makenze count number 1. Count number 2. Othi hayi andihlali naye ndifuna uhlala naye, count number 3. Masiqhwabelele uThixo izandla. Qhwabelele uThixo izandla. Ndiyavuya xa sisizwe sonke apha, ndiyavuya xa ndifile yathi uYesu into manje kumleyo. Phakamisa izandla mfowethu wenze la mazwi ukholo.